ndrongoo zanyu ha Mnyezi Mungu, hauka wo nde mwinyi zo renda. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Na itoshe uka Mnyezi Mungu, wo ndo waladhimu mfaudishe ze ndrongoo zaho. Hauka wo nde mndru pvoko, izo yadjo kandza afanye, kodjo kashinda ziziye. Sha pvanu zinu mbayi za nyifaume za duniani, kwana mshinda watimize izo wadjo kandza ufanyiliwe. Leo wadjo handza wa unome waziri. Kweli. Udjo fanye degré, ndini ze ndrongoo pvala piya zise, sha eka Mnyezi Mungu katsuandza unome wa waziri. Ndrongoo mbili ngazidjo udjiri. Imma ngudjo ufisha re degré djaro. Au katsuandza uwaziri wa. Imma aziye ola ike kashindi unome na pvala yadjo handza unome. Ze ndrongoo piya ze coordonnées za ladhimu ngizo. Apvo ufaume wa mafitsi. Idhani ufaume ndo Allah subhanahu wa ta'ala, haka wo ndo mshindzi, ufanya izo yandzao, pvatsina mndru udjo kashinda mziye. Yo nde mana amba uka, eka ngo tawakali, tawakali Mungu. Yo nda ilahi mkomori, ila amba ukaya, mndru kadole wa mfiya. Pvala unondro. Pvala unondro. Ka mndru kadole wa mfiya. Ndo riumba ne ntsapva mwili yaho basi. Ka Mnyezi Mungu aunike tafiki, izo kadjo unike tafiki. Izo zindrwadjina. Apvo nge leo hadja nguri nikwa hukuma zindrwadjina. Baadi ya hanesa ze hadisi zahusu ye roli ya Mtrume swalla salama no utukufu wahe. Leo hadja ngudjiyo upande wa heze ndola. Eze ndola zengizo dje? Harimwa aya 49. Hunu hadja ngurambiyo hukuma pvoko wandru woko wadja izo yeya. Ngwambo ka يا أيها الذين آمنوا. Ngushemezwe, ndanyi bo wandru mwaamini Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndanyi mwambo muamini. Kadjamba يا أيها الذين كفروا. Kadjamba يا أيها الناس. Mana eka kalima idja يا أيها الناس, yapvo efasiri yapvo, wao ndo wanadamu piya warongozi wao. She e khitab iwadjihisha wandru haswa, spécial ndo wakaorongozwa pvanu. Ndanyi mwambao muamini. Heni mndru ndayi ukaye mndru Islamu ya amini, ndiwo Mnyezi Mungu amvumbo pvanu ka, إذا نكحتم المؤمنات, eka mlola wandru washe, mbizwa no wandru washe, mfanya she fungo. ثم طلقتموهن, baanda yapvo mdja mwafunguwa, من قبل أن تمسوهن, raha mwedjala mbashile wo na nyinao. فما لكم عليهن, kwatsina dju yahao hosoni mwanyu, من عدة تعتدونها, kwatsina ida ka ngwadjo kaudowaza ida. Haka pvala harimwa e sharia, apvahe akdi, nsho ifungo, karimbiza e mwanamme oyi, ne mwanamshe oyi. Apvahe inu shiko parwa binai, ndo hwingariye mndru mshe. Idhan hunu aya ngerambiyo ka, eka udja umbizwa na mndru mshe. Baada pvala hudja humfunguwa. Na pvala raha, kamdjawahi mwala mbashile wo nawe naye, yapvo e mndru mdzadze ola, katsundja idani. Eka rakudja mwingariya, kamdjatsanganya hamba pvanu pvadzima uka mlimna shileo. Pvo basi kapvatsi ida. Sha, فمتعوهن, ngamwaniko indru shambwao mutwa. Yaani, ngomniko mba hindru pvoko, ngendo yambaliye, oharimwa ye ida yahe ila. Bayi kwa hunu izo zo kazidofanyiha. Sha pvale sharia, eka ufungwa ye mndru mshe, ngeladhimu umnike mba hindru pvala he masurufu ya hadola mba hindru. Wo muda ko ho idani pvala. Ka mathalani, wakati wa mlola, waka ushinda we naye, nyo waili mdo rumia riali 200 mfano, mathalani. Nde raso ya hanyu ya usiku. Yapvo ngodjo ihanyise, mabaki ya maili ya sawa. Uwaze, ukapvo ngena riali 100, hata djao ne ze règles za nkado ndraru, hau mezi miraru, yapvo izo, ze riali 100 izo, zo ziwishenda, mathalani. Yapvo ngeladhimu umnike mba hindru ila, wakati ila upveho ze twalaka, Ila ndiyo ndo ya msaidia, ndo ndraba ndo hila masurufu yahe, hata ida hedjo hisa. Idjo mkini hamdru, ho, sha izo si karido zisha, une hunsina ndrongoo rizidungao. Okwena diye kango mfunguo, lo bana mashaka. Wotsoka baya na maondo. Ngodjo na mndru katsina mdrumshe. Hambwa na msuluhu hahara. Hambwa mfunguo hahara, hara. Kutsona batilo. Subhanallah. Na pvo wakati wa mbizi waongo ambao kango lolwe mdrumshe hoyi. Azema zidjulihane. Ngo mrontsi, kango mrontsi, mrentsi azema zidjulihane. Ba hapva hairende ha modi. Kutsu mrantsi aheri. Ngawatsi ngo ukaba na mashaka. Hayo tsi nde namna bo mwananyasi. Tsiparo amba juzi harimwa aya yinu bora kaune sendi ni hayo. Bala madji tsiwambia uka pvanu ilazimu. Wananyasi. Majeni. Raha watsulola. Eni mndru lola fikira kangudjo, ngwandzo yadje yalole. Ilazimu wahuntsanyihe wadje mwezi, alal akali, welezi wamba pvi ye fasiri yahe relation familiale, ye ndola shinu hindri. Wadje watsosoma alal akali ni mndru adjuwe, yeze haki zahe mdrumshe hindri. Ya lazimu nimfanyile mimi mndru mume. Ye mimi mndru mume ilazimu ye mdrumshe woyi ilazimu anifanyile ndrongoo hindri. Parce que mane maondo yanu pia. Remlola, remlolwa. Kapvatsi mndru udjuweza mlazimu usoni mwe mwananyu. Kasina, ngotsoishiya, hari mndru amano dahoni, hari pvaka mashuhuli yahe famille kudjatulwa harimwa le djimbo umana. Izo ndazipvi izo. Ha? Ngono ndrongoo za mafitsi izo. Izo ngoneso ujinga watru ka kweli, karitsudjuwa fasira ye relation familiale. Ngotsoishiya mdrumshe amba funga mna paka nde zao. E pvale zadjiri ndri. Hari mdzadze henge harimwa kotsa hula kadja mtsangiya. Izo nde kina harimwa ze haki za mdrumshe. Haizo tsi nde kina. Ngono shema naye mabaya yari undraondoka, badi remlola, remlolwa, ko udjuweza mlazimu usoni mwe mwananya. Ngaridjuwe rilembeleya. Zinde ziri zingabanya, nde zari zingabanya pvanu. Hakuu, hata mimi tsamba ukaze problème. Zile mwe ntsi hatru ya Komori inu. Hau ye midji ya hatru. Omushkili ye mdzadze wahao, nde relation familiale. Parce que ketsu hima harimwa mishindzi ya lazimu. Ngohono ngamina mwana hangu mwanamshe, ngamwandzo nimloze, ngamtarumu mdzadze wahe. Mdrumshe hangu, sha mwandzo nirudi niloze ne mwana nitarumu ne mwana ola, nge ola mdrume. Namloza. Emba faida ya hindri, emba rola ya hindri. Amwandzo niloze e mwana, nirudi nimtarumu. Hau niloze mwana mwanamshe, nirudi nimtarumu, mi mdjomba, ba mi nde mdjomba. Kakutsandza usari mazamri zangu. Kwadjo mretse mwana mwanamshe wangu ende zao. Bo mze, badi izo tsi nde kina kwezi. Ho utukufu waho no ufoma mdji waho. We mdrumshe wa wandru, wambiza na mndru, yapvo ze dhwamana, e ulo nizo nde mdrume wahe kwezi bo mfoma mdji. Sha mwandzo ntarume mdrumshe, ntarume handu zangu, nirudi ntarumu ne mwana. Yapvo ola na wala wandru waume na djana walozo handu zangu na wala na waloza. E mwana, e yapvo eroli ya wendi. Ndo kangwa yapvo bahi. Ngo sawa na boya latrilwa madjini. Omlendje olibale nda hunu haya udungo mlendje. Omlendje uruduka wango djo hunu udungo mlendje. Eka ngwandzo uko barini. Aka ngwandzo uko barini ndo tso ndo dungo mlendje. Iho pviro henu. Yapvo wo mwiso ndini kwezi. Idhani yao nde izo nde ze taabu ziriremao kwezi. Ula udhwamana, ula masulia, wa ndola, kapvatsi mdzima udjuo. Si wandru ngono shikomori shake watru, eka hwende mba hondze hula, hurema na nkuni, pvala ubele mdrumshe wa na nkuni, ngodjo ushaishiwa, kodo, ola lolwa. Ola ba hatso wa. Iye ni ndrongo mdrumshe hatso amba ba. Ekutsi, eya umwisondau. Ehe, ngeya wedjoka umwerwa na nkuni ndo. Eka ndjarwa na nkuni na mwereda ni pamba indwa ni pvana hala. Eya mdjoka enda nale ndapva, woko pvale mnashanu wahangu ne sunde ntsuna na mwingaria. E mnashanu wahangu hesana mbula hula handu zangu. Ngeya pvo ntsi fware pvala ndjodo undremba kutina hila. Kaliya maundu hamada ule shikomori sha. Unu mnihanyo. Eka ngweshilizano ne mdrumshe, pvala ukolonizewa. Sha aya namtsoka nkodo ndraru, yapvo nda wandru wadjo noka, kweli wola mdrumme kamtsupara neni suku mabaya. Ah, kweli wola mdrumme ba, katsokiri mdrumshe mbere. Ah, ari pvale mdrumme, endi suku ngwatsungo umana. Yo tsi nde fasira he relation familiale. Relation familiale, yanu mahaba pvoko, mwiswa ayo, mdzima ngutsindzo roho, yarithe mwananya. Basi. Sha intsi ndrongo za dusuma, dusuma za mna dakika 2, ha? Bahi, mna bwari wa dakika 2 wandru watsi, la, la, la. Apvo nge pvangwa mbo kapvaha, wewe udja hulole mdrumshe woyi, mbizi wa sharia sha Mngu na mtrume, kudja wahi wa mwingaria, kudja humfunguwa, nge ladhimu utsahe mba pourboire umnike ida yahe pvala. Hadunda mba kote hila. Ah, yadjo ukantse ida kisharia pvala. Yo nde namna usilamu urisomesao. فمتعوهن, na mwanike, fasiri ya mutwa pvanu, yani, mba indru idjo uwabali yarimwa ida. وسرحوهن, mweka mwafunguwa, na mkeradhi, سراحا جميلا, mwafunguwe ha zema, tsi mpaka pvatsoka nkodo. Tsi mpaka omra utso undjiliana hau, omdji undjiliane, hau omra undjiliane. Hasibabu nde ndola ila, mkeradhi ba yo tsi nde namna he ndola. Eka udja uonoka e maswilaha katsu parihana, atsindzia. Tsambiya mana majuzi yanu sa suala harimwa e WhatsApp. Maukitso riko fanyisa darasa. Hauzisa, aruzisa suala uka, tsilola mdrumshe. E mdrumshe uwo karitswiri. Razi nde ntsu rambiziwa karitsuliliana mba nkarare hata. Na apvo ze mali za ngamiya gharama nyindji yende. Tsimwambiyo ka yapvo, si karitsina solution pvanu, le bango ridjo udjibu. Yendo ha kadhi, ba kadhi wende undro ne solution. Uwo ngudjo uconvoquer yadja wishile, mwishile ninyo waili. Ngudjo djuwa ze ndrabo ne ze sabuzi, baina hanyu nyo waili. Ngudjo djuwa undjiliya ze famiyi zahanyu. Ya undjiliye no wandru wa mdjadja ketsi, ya mwishile ni yadjuwe ukweli wa ze ndrongo zahanyu. Kadja tosheha. Pvo djioni kabla he mdru rumize magharibi tsena harudi yadja uzisa, pvala tsipve ha suala ndjadjibula. Sababu ko ilo tsi suala ridjo shinda riudjibu. Eka pvo ngwandzo ruhambiye uka, warenge zindru wamwereha karina udja riwambiye. Izo udjo uruhusu kadhi, enda ile he fikira yosoni mwa kadhi. Umwambiye uka bo ka, e mdrumshe woyi tsimbeshe mahari, tsimwashiya, tsimfanyao, tsimfanyao, mbeze ndrongo mdada piya. Kadhi ya mjijeni. Kadhi wende udjo djuwa uka, ngoni kwemba iza zindru zaho piya, hau ngoni kwa nusu, hau kutsunikwa hata kadhi nde udjo djuwa. Sha karina utso udjo pvanu, omwisa udjo rohe iho nde wambe, ohanduze mdrumshe uka, tsuze sa suala ngapvo fundi kadha na ba uka, ndjende nge zindru zangu nende zangu. Hasha. Kusi karitsudjuwa izo kweli izo ndrabo. Inu Facebook, ni WhatsApp, karitsudjuwa izo kweli izo ndrabo. Karidjaka apvo. Yenda nde wa pare ha kadhi welezeza ho izo, kadhi ya pare mdrumshe, wanduze mdrumshe na wanduza ho, mdje mkentsi ya hukumu kadhi. Sha kuna usodja pvanu ridje runike fatwa pvanu harimwa ye WhatsApp pvanu nde wasiseza hayo, udjo udjwamba pvanga wo fundi fulani. Basi saleni mdru hatsoni para pufu ya bobofu. Lalo suala lilo jawabu yatsoka uladhimu anikiwa. Ha, ye mana matsuli towa halendri. Wona, idhani izo piya ngazidjao, ye maondo piya ngayadjao, ndo ka, karitswelewa, ye fasiri ya relation familiale shinu indri. Untsi mkataba wa dakika, hamba وأخذنا منكم ميثاقا غليظا, inu ahadi ndziro. Yo nde mana pvoko, kedja pvapvulwa harimwa usilamu. Kawaida angalia harimwa eziyo za fiqhi, wanu wandru watunga eziyo zambwao al-ahwali shakhsiya, ndrongo za relation familiale, basi atsoandisa, randzi ndo utsunguwe mdrumshe, ndo utsunguwe mdrumume, hata idje po omposo, ila ramba fiançailles he lugha he mtawalifu, hata idje she fungo, hata idje omwingarwe mdrumshe, hata eze ndrongo zilo pvala piya hata idje hondre kamusa mlawana, ye mwana, ye maternelle yahe mwana, ye ndo pve ugarde mwana harimwa maternelle, ye mwana ngu garde wa maternelle jusqu'à quand? Tel âge. Izo piya izo ndrongo pvoko ze hantsiwa détail harimwa usilamu. Sha kazidja pvapvulwa. Apvatsu sisi, ngaritsingo handza, dans une fraction de seconde, ziso hisa. La, la, la. Apvo nge Mnyezi Mungu ngwambo ka, يا أيها الناس, يا أيها الذين آمنوا, hepvo ndo wandru waamini Mnyezi Mungu. إذا نكحتم المؤمنات, eka mfanya she ifungo mbizwa no wandru washe, ثم طلقتموهن, baada yapvo mwafunguwa, من قبل أن تمسوهن, raha mwedja lamba shile onda nyina o. فما لكم عليهن من عدة تعتدونها, yapvo nyinyi kwatsina ohanyu dju ida, wadjoka udo iwaza kwangu ako idani, eka hafungulwe esa iyo, pvo tasibala, hahundru mndru mume, yetsodjo djuwa one mndru mume ola, yamlole. Eka ndapvo shioni, hahundru mndru mume, yetsodjo djuwa humlola. Sha pvo katsina ida ya udo waziza. وسرحوهن, na mwafunguwe, awanika, فمتعوهن, na mwanike mba hindru idjo uwabaliya, oharimwa ye ida yahawo ila, وسرحوهن سراحا جميلا, mwafunguwe mfunguwo mwema. Sha utsende ngoma none mndru mshe, we hantsi dzaha, usisi dzaha, mkaka mdjuparana. Tsi ndaye, tsi mndru ya mswababu, husisi dzaha mkaka mparo parana ta, he kiyama idje ime, ye tsi fesa idjo kanga we na wana. Yo adhabu esa iyo. Yapvo toujours apvo, ye ndola, wo ulala itranda idzima ndawe naye, nde zaziliana. Sha wo mdungano apvo kodja tsindzihana madama ngapvo mbeu. Yo nde mana ka Wasilamu wamba, na mkera adhi mrentsi wa udziro, no uguguru, ha? No umavu ha ufu, ndo fanya mba iza rumbi na mba iza santima. Tayib. Pvanu akaudja aronese wadjau tsena. Harimwa ze ndola toujours, sha pvanu akauhusisha e mtrume wahatru. Hamba يا أيها النبي, e bo mtukufu wa daraja. إنا أحللنا لك أزواجك. Riuhalalisha wandru washe wahaho. اللاتي kao آتيت أجورهن. Nda wao wawanika ze mahari zahawo. وما ملكت يمينك. Nana wala ikao ndo wamiliki, yaani nda wala wajahazi. Nda wala rambao wajahazi. Yaani nda wala wajahazi wala wako urengwa mateka mwahundrwa harumwa ze nkodo. مما أفاء الله عليك, mengoni mwao Mnyezi Mungu yauruzukia wadja ghanima. أفاء inu ghanima. Mengoni mwa wandru wadja ghanima, عليك, dju yaho, wao harumwa ze nkodo. Haya, wadjau mengoni mwe takrimani kwa mtrume, وبنات عمك, qualité ya pvili, ya raru, mengoni mwa izo wahalalishiwa bo mtrume, baada uhalalishiwa wandru washe wahawo ikao ndo wanika ze mahari, nana wala wajahazi, wadjau tsena qualité ya raru wahalalishiwa, وبنات عمك. Ndo wana wazalwa no wananya mbaba haho, mwanamme. وبنات عمك, no wanawashe wazalwa ne mwanamshe wa mbaba haho. وبنات خالك, no wanawashe wazalwa ni mdjomba haho. وبنات خالاتك, no wanawashe wazalwa no wananya mdzadze haho. Idhan, harimwa Usilamu, e mwana wa mdjomba mndru, e namna pvoko we udjua humlola, basi ye mwanamshe yazalwa ne mwananya mdzadze haho, e sharia we udjua humlola. E mwanamshe yazalwa ne mwananya mbaba haho, mwanamme, we udjua humlola. Nane mwananya mbaba haho, mwanamshe, mwanamshe yazalwa pvala, e sharia we udjua humlola. Apvo nge wala dingo udjamba ukaya eni mndru udjo djua ulole mndrumshe wa ikana udjua humwona ho idani, ngotronkodo bo fundi. Ngotronkodo. Ha, yapvo udjo kawone mndru ola ho idani ndo. Yo nkodo wandzo wetiya pvo manise mwanamshe wono wanduze. Sha eni mndru pvoko ye udjua huona wakati watsuka idani, nana pvo walo idani yetso udjua huona. Sha inu ida ya jumlatil mauni. Raizo ya hunu, intsi lekina. Oka mndru kaoneha, ngutilwa, ngapvarengwa osiyo, idjazi wabwe, yadjado fu wabwe, hama mdjufu mwe yadjuhamu. سبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ze tsi ndrongoo za pveshelo mbapvi hanu. Nge tsoyi. Wanu, wanawashe, wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Ye mwanamshe mdzima haza mwanamme. Ye mwanamshe mdzima haza mwanamshe. Ewa utsi wanduhuze. Wo mwanamshe hahe shingazidja. Sha hata usilamu ngudjo djuwa humlola. Ze hangu ngazidja watru kotsuminya, wo ngazidja watru ka wo mwanamshe wa. Sha ngudjo djuwa humlola. Yo sawa, ne mwana mwanamshe wa mndru. Mwana mwanamshe wa mndru. Pvale mwana hangu ne mwana mwanamshe hangu. Wa wana hangu. Eki ngazidja. Sha ketsu zeke mwana mwanamshe hangu, kana udja ulole mwana hangu mwanamshe. Awe mwana hangu mwanamme, kana udja ulole mwana mwanamshe hangu mwanamshe. Yapvo wotsi nduhuze, wanduhuza. Sha ngapvadjo udjuwa ufanyiha ndola. Apvo nge Mnyezi Mungu akadja ambiye mtrume wahatru pvanu ukaya, ebo mtukufu wa daraja, riuhalalisha wandru washe wahaho, wawanika ze mahari. Nana wala wawamiliki harimwa wo udjahazi. Ilo beya la pvili. Nano wana wazalwa ne wananya mbaba haho, wanaume. No wanawashe wazalwa no wananya mbaba haho, wanawashe. Ndola riko hamba tati, tsidji ntanti, ntsudjuwe ndrini. Uneshi Arabu tsi hamba ammati, nde mwanamshe wa mbaba mndru. Na ammu, nde mwananya mbaba mndru. Na khali ntonto, khalati, nde mwananya mdzadze mndru. Tayib. Basi ngwambo ukaya, wa banati khalika, no wanawashe wazalwa ni mdjomba haho, wa banati khalatika, nano wanawashe wazalwa ni mwananya mdzadze haho, allati hajarna maaka, ikao ndo wahajiri pvamwedja nawe, harimwa ye hijra, wa mraatan mu'minatan, harudi hadja pvwa kado ya saya, na nde mwanamshe ikao, in wahabat nafsaha linnabi, hatsodja djipva ye nafsi yahe uka ngwandzo alolwa ni mtrume. In arada nabi, eka ngwandzo mtrume, an yastankiha, yamlole. Mwanamshe udjo hudja, hamba ya Rasulallah, mi tsidja utsonilola ba, tsutsaha mba ndrongo. Tsutsaha mahari. Ngodjo djuwa umlole. Sha wo tsi ndasi, mndru atsudjo dja, harenge ya madasi, mashababi, mndru amba, tsi sha fundi amba harenge, mndru ngudjo djuwa udja mwanamshe adja ambe tsonilola ba ika mahari. No, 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 no. Yo haswa ya mtrume, tsi ndasi. Yo haswa ya mtrume. In arada nabi, ngosho, eka ngwandzo mtrume, an yastankiha, yamlole khalisatan. Ha Mnyezi Mungu, hayi, bimaana mtrume wahe she, sisi ndekini. Kena tsokiri pvadje, na tsoka fundi hata tsodja ambe, mi ntsutsaha mahari bo fundi, mwanamshe atsodja ambe bo fundi, tsodja unlole ntsutsaha mahari ba we fundi. Pvaho ndizo lole mendahu. Ah, il faut pvwake mahari. Inga, ngenge djo ukamba pvititi. Sha inu haswa ya mtrume wahe she. Min duni lmu'minina, ngoshiyo, khaswatan laka. Yo haswa haho bo mtrume, min duni lmu'min. Sisi ndekina si Waislamu. Karidjoka utulwa harimwa ye condition iyo. Yo ya mtrume wahe she. Kad alimna, hakika ridjuwa, ma faradhna alaihim, izo ikao ndo rawafarudhisha dju yahawo, au waufarudhisha dju yahawo. Fi azwajihim, harimwa wandru washe wawo. Wama malakat aimanuhum, nana wala wamiliki wala wadjahazi. Likai la yakuna, ili pvatsidjokaya alaika dju yaho harajun, udziro. Pvatsidjoka udziro. Hauka pvanu ye hikima yaka utsonga mtrume swalla sallam akena wandru washe wendji, tsi nde namna ye makafiri ne mashia wambao, ukao ye mndru yakana shahawa shindji. Akadjalola wandru washe wendji, kabla ya maha 50 wakati yakandzo nvuu, yakano shababini. Ha? Hatsodjolola wandru washe wendji, sa ze nvuu zisa zaduzwa, 50 kaisa re, eni mndru mme kaisa re 50 ngwendo, yapvo ze nvuu za mndru mme zindji kazitsi. Apvo zindji kazitsi, hakikatan. Sha apvo wo ndo ula, ndapvo yamba ye mndru mume. Sha apvo ze nvuu za utoto, za uka, bandza ndo azada kuzo sa zivundziha, vundziha, ziranganyiha katsina mba mradi. Apvo ngepvo yatsulolo wakati yaka motro, yalola wandru washe wendji. Pvo yakana djiri hima nzo nvuu. Yatsukana shahawa sha ulola wandru washe wendji. Efa tsuzi wakati sa shilize maha 50 nda. Na pvo ngoishiyo, halola mdzadze Aisha, mdzadze Khadija. Ye maha 25 ya, ye mtrume. Mdzadze Khadija akana maha 40. Ngapvo wamba aka 45. Basi kadja mlole ya mdzadze Khadija, hata mdzadze Khadija hafu. Na apvo yundi oka yeye, halolwa mdzadze Hadijata, kana mdzadze Hadijata, hapveshwa wo utrume na ina mdzadze Hadija. Apvo sa timize maha 40, hopveshwa wo utrume na ina mdzadze Hadija. Hakana ina mdzadze Hadijata, halapvwa harimwa Shaabi Abi Twalibi, maha 3. Hakana ina mdzadze Hadijata, omwaha 10. Ikao wambwa amul huzni, mdzadze Hadija akahufa. Yapvo déjà sa shiliza emaha 50 ngendao. Nge haka ulola wandru washe wendji. Yapvo tsi mndru yaka, haka ulola wandru washe hasha hawo wakati uwo. Apvo pvaka maslaha ya dini ndo kaya, yalole wandru washe wendji ili yawasomese ye dini neze hukuma zindji za kimdrumshe, pvoko zo ndziro, ye kindrume hokantsi udo zitsafwada. Hokantsi udo zitsafwada, hama nda zile mwanamshe yadjamba, ya Rasulallah, yeke mwanamshe nge mapandeni. Hatsindziha. Edamu yahe ziye ngudjofanya. Hamba ngudjoenda yaele. Baada yapvo yarenge manukandro yadjailiye. Sha ola mwanamshe asosa agiri pvangu yadjailiye dahupvi. Sha Mtrume swallallahu alaihi wasallama, hapviriya ndjodani, hapara mdzadze Aisha pvala radhiyallahu anha, hamwambiya uka ngapvo mndru mdzadze apvo azisa ndrongo kadha kadha, ngodjo mwambiye namna mndru akofanya kadha kadha kadha. Mdzadze Aisha djaka hamsomesa. Na pvo hunu sisi dwaza, fikihi keri matso, izo kweli, fikihi keri matso. Sha yo na sitehi. Sitehi, tsi ndo tsoka udje, tsotsafwada ze ngozo, ze ndrongo za ngoni, msakada udja, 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 udja. Ngapvo ze kina, ewe kutsono ka, hata wo mlomba shilewa, mbaba na mdzadze, e Kur'ani kedja ubadjini. Itsorumiya, ha? Métaphore. Hamba min qabli an tamassuhunna. Rawe dja mkomeya. Na wo tsi ndo mkomeyo mkomeya. Sha mlomba shilewa. Izo piya tsopvira fanya kina. Basi ngwambo ka, wa kana Allahu, kadjara ntsi uka Mnyezi Mungu, ghafuran, mwindji wa usamihi ezumbe zahe, rahiman, mwindji wa urehemu ezumbe zahe. Pvanu pvo radja pvanu, pvumba ze mahari pvanu, ntswesheleya mna nukutwa pvanu. Ze mahari za Mtrume wanu, wandru wadingo udja wamba, ngapvo israfi. Ari wadzo ngwaremo, ngwaremo yada. Bayi kwa pvo ngapvo wandru hayi, fundi ngwa ide Adamu ya idi. Akaketsi na pvanu ngwa, ya haramisha. Ngapvo wandru apvo ngapvo israfi. Ikaya mndru djawami. Ulipvwa riali 10000 mwezi. Handza ngwandzo yalole ha 10 millions. Apvo kweli. Apvo afanya israfi. Tumbu mpaka. Ya ungu yondronda. Ha? Sha mndru ulipvwa zihidja, heni mwezi, mathala na 200. Hadja ngulola ruma 5 millions. Yapvo ngodjo ka udjo wambe ukari, isho israfi. Israfi nda huko ko wongena, harumiya sasa. Sho tsi israfi. Bako, wo Usilamu amba, mndru alole, mahari mbapvi titi kazidjamba, mbapvi hana harumwa Usilamu. Tsena wandru wakofasiri e hadisi ila, أعظم النكاح بركة، أيسرهن مؤونة, dingo fasiri أقل مؤونة mura, na mwambiyo ka خطأ لغوي، خطأ ya tafsiri. Yapvo fasiri nayi. Yamba uka أيسرهن, Mtrume kadjamba أقلهن مؤونة, no hadjo djo hamba ikma kalima. Hamba أيسرهن مؤونة, nde nyangu, e mahari, e ulolo. Sha tsi mahari mbapvi titi. Emi mndru miliki 10 millions konti, na djana mbizwa mararu 20. Yapvo wo wadilifu, wo tsi mwadilifu. Yo tsi mahari yalingana nami. E mahari yalingana nami, mi mndru ulo na 5 millions konti mathalani, eka tsi mbizwa 150. Yo nde mana amba أيسرهن, yaani nde mahari nyangu hola ulolo. Sha tsi mahari mbapvi titi. Hauka, eka ridjana ba mahari mbapvi titi. Apvara ba 20000 yo mahari mbapvi titi. Eyo ha mndru tsushu, shindo unda 5000 yo mahari mbapvi titi. Yo tsi mahari mbapvi titi. Yo mahari ndziro. Harumwa mndru tsushindo unda 5000 mwezi. Yo nde mana ka Usilamu, ngaliya, e namna ye balaghati Rasul amba, أيسرهن, nde nyangu, he ulona, yaani wola ulolo, yadjo shinda ihundre yatowe mahari. Yo nde mana kangono ze mahari za mtrume. Wandru washe mtrume walola piya ze mahari zawo zika 400, 500 dirham. Dirhamu 500. Basi ze dirhamu 500 izo hapvasa, valeur ya pvaha, yo nge waziwao harimwa 176,375 grammes. Hapvasa, basi yo nge linganao na 1587 dollars. Ezo ranga pvapvaha, yo kedja pvunguza zidjana. Directeur tsi wo wandru wa heri yani. 1587 dollars, yo kedja pvunguza zidjana. Hapva hari zambao, mapesa harumishao hapva. Eyo mahari pvapvi titi. Iyo mahari nyangu hosoni mwa mtrume. Yapvo ngapvo mkurahani yo. Ye mahari yo yakaulola Juwairiya. Ayi, afwan. Hindu. Ye mahari yo yakaulola Hindu, radhiyallahu anha, yo idjanene rahani yo, yenga mdjo izo ye mana yadjanene. Ye mndru yakaumwakili yambizwa na ye mndrumshe uwo, Malikil Habasha An-Najashi, nde mfaume mwe Ethiopie. Basi uwo nde yakautowa ye mahari, hapvatowa 400 dinar. Dinari 400. Dinari 400. Dinari ndzima yo apvaha, izo gramu 4,25. 4,25 grammes. Dinari ndzima apvaha. Mndru na icalculer. Gramu 4 za dhahabu na 25 grammes fois 400. Mndru atsahe riali yapvo. Yo mapesa mendji. Yapvo tsi fasiri uka, endo ela mahari mbapvi titi, nde nyangu hola ulolo. Hauka mndru dja Malikil Habasha, yakautowa 400 dinari, ce n'est rien. Ce n'est rien. Hosoni mwa. Hauka iyo kadja kawaza. Sha iye mndru dja wami, yapvo kudja nilembeza, bo directeur. Apvo hulembeze komiyo, yapvo hata ho wadjuhu hezi tsana ngaridjo ufa pviri zo kadra mshindo zilipva. Ehe, basi iyo ndiyo amba uka, iyo nde ndziro. Iyo nde mana pvoko usilamu kodjamba mahari pvapvi titi, amba nde nyangu hola ulolo. Idhani yapvo ritsidjo ndo djera ba uka, hari pvani sho israfi baba rumila mapesa mendji. Iyo nge dépendre une mwanadamu waye. Heze possibilités zahe. Zo nde zidjo tsonga djo nambe uka ingo fanyo israfu. Ehe, iyo nde mana pvoko ze ndrongoo zinu, nge lazimu ridwe zangaliya ndro. Na ritsomba kana rangaliya inu dinari ndzima ilo 4,25. Inu nge ndo fanya 4,25 fois 400 dinars. Iyo idjo timiza tambo se kilo 10 za dhahabu. Nge kilo 10 za dhahabu izo nge rendo zifanya e valeur dans le franc comorien. C'est beaucoup. Sha iyo ilingana na e mndru yakaulola. Hauka mfaume mhabasha, le roi wa kamili. Hawastahiki atowe mahari sawa niyo. We yakauwakile mwandzani wahe yamlole. Sha ngodjo kedja wami yapvo msongo. Msongo wa komiyo. Idhani yapvo e mahari yo udépendre no wangu wahe wala ulolo. Ehe. Wo mna définition ratsokandza ripvire mbapvi pvanu, heze mahari za Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, izo wakati wahe yado towa, ne valeur ya pvaha hela mna iliyo, izo Mungu ndudjo do tsaha, ende yado tunda iyo. Tayi. Halafu hadja hamba ukaya, miongoni mwa ze cadeau yanikwa Mtrume. Hamba ترجي من تشاء منهن. Ngapvo wakati pvoko, ngapvo mndrumshe pvoko ngodjo andza, umrentsi. وتؤوي إليك من تشاء. Na mndru adjina pvoko ngodjo andza, umtsekeze hosoni mwaho. ومن ابتغيت, wo udjoka umwandza. ممن أعزلت, ula wananola wandzo umuzulu, kapvatsi mushkila, فلا جناح عليك, kutsina makosa ni udjoka andza ufanye. ذلك, izo, أدنى, ngedjo watsengeza, أن تقر, iwatulize, أعينهن, matsozi yahawo, ولا يحزن, kwana ukana huzuni, ويرضين, ngwadjo uridhi, بما آتيتهن, izo ikao ndo wawanika, كلهن, wontsi pia. Eka ukurubisha mdzima, ufunguwa mdzima, urantsi mdzima, iyo shuwa yaho ngodjo djuwa fanye namna udjoka handza. Eza heni udjoka humtsengeza, neni udjoka humuzulu, kapvatsi makosa, na izo mengoni mwa ze ndrongoo pvoko, ngazidjo utsongeza wado, watuliliye, wake makini, kwana uhuzuniha, sha ngwadjo uridhi izo Mnyezi Mngu yawanika. والله يعلم, na Mnyezi Mngu ngudjuo, ما في قلوبكم, ezilo harimwa emiyo yahanyu. وكان الله, na kadjaratsi uka Mnyezi Mngu, عليما, mdjuzi, uridjuo ohayati watru. حكيما, حليما, mpole, mwendza irumbi. Mnyezi Mngu mndru mwendza irumbi nasi. Mnyezi Mngu mndru mwendza irumbi nasi. Yapvo we ngodjo onoka, ye dhwahiri pvanu, hoka ulole mdrumshe. Ha? Umfunguwe. Urudi umnike mahari na, ahi. Iwo ndo ukamilifu wa mdru mume. Ngono hata Saad bun Abi Waqqas, al-Imamu Zamakhshari, harimwa tafsiri yahe iko para tafsiri al-Kashafi, harambia kiswa yadjiri harimwa tarehi ya Jubair ibn Mut'im, wo sahabi jalil. Hadja haono Saad bun Abi Waqqas. Hamwambia ukaya, ami na mwana hangu mwanamshe tsidjwandza umlole. Pvaye Saad bun Abi Waqqas, he namna hene mwananya Jubair ibn Mut'im, ye kadjakana besoin ya ulola. Sha kawono ukaya ika hamdécourager amba, ah, mi ntsina haja na ulola mdrumshe. Ngudjo décourager. Hakubali. Halola ola mwanamshe. Harudi hadja hamfunguwa. Sha hambeshe mahari kamili. Halafu hadja hauzisiwa. Bo Saad bun Abi Waqqas, ewala we uka humlolo rendedje, na we uka udja urudi umfunguwe. Baba le mwana hama hantsaha nimlole, nilole mwana ola, no, ndjaka handza ni décevoir mwanama. Ah, ndjaka handza ni décevoir, pvako tsimlole. Hamba ngeza bandi ni wakarudi umnike mahari kamili. Pvahe hamba ukaya, أين الفضل؟ Yo utukufu wangu no mdrume wangu ngonda. Katsi kantsi ndo amba waindja tsanganya naye, rikentsi rido, opvatsana ndo monana, mirongo na intini. Ah, tsitowe mahari kamili, izo nde zalingana no mdrume wangu, no utukufu wangu. Ngono wo urujula, wo mdrume. Ha. Sha ngondo mdru ende akatsi ngusi mabangano, pvala ribizwa zi 20. Yapvo mi zo ndjo wera nde kume ba ndjeona. Na mabangano kurantsi mdru ukana baraka ba izo kazirendwa. Wotsi mwanamme, wotsi, ha? Ha? Kitoto na ndrokoza. Basi harimwa wasilamu pvanu ngapvo hukuma pvoko pvanu ntsudjuwa eka yo ndo pvenu sha mbapvi harimwa midji yahatru inu, sha ngapvo hukuma. Eni mdru yambizwa na mdrumshe. Ye mdrumshe ula hafa. Basi, harimwa sharia, ngilazimu mdrumshe ula ndje idani. Mbizwa na mdrumshe na kudja mwingaria. Mbizwa na mdrumshe kudja mwingaria. Ye mdrumshe ula hafu, na inge harimwa nikahi yaho. Lazimu mdrumshe ula ngurithi, harimwa sharia. Ye mdrumshe ula ngundjo ho idani, harimwa sharia. Ye mdrumshe ula ngundrwe mahari kamili. Ye mdrumshe hafa. Ye mdrume hafa, afwan. Ye mdrume hafa. Basi ye mdrumshe ola, ze ndrongoo izo zo ndraru haki yahe. Ngundjo idani, ngundrwe mahari kamili, ngurithi ye mdrumshe ola, ye mdrume ola. Sijelewa sha pvanu, kadja ya mwingaria, ya karidja kadweli ndiye pvala, baba la wahi walimba shilewa. Yo nde namna Ibn Mas'ud yatowa ifatwa uka idjiri wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wasallama. Mdrume yambizwa na mdrumshe, kadja mwingara ye mdrumshe, ye mdrume ula hadja hafu. Halafu Mtrume swallallahu alayhi wasallama hafuti ukaya, ye mdru wo ngena mahari. Mdrumzade uwo, ngeladhimu yanikwe mahari kamili, ngeladhimu yandje ho idani, ngeladhimu yarithi ye mdrume uwo. Ehe. Yo nde namna ikao Usilamu ngorambiyao. Baada ya Mnyezi Mngu hadja hanika Mtrume ze liberté zahe pvanu, piya, harudi hadja kau urema mhoruka, o nyuma zindrao pva nafasi basi. Hadja hunu hamba uka لا يحل لك النساء من بعد, tsi halali, baada zinu rauhalalisha pvanu, wandru washe wanu, o unafasi raunikao pvanu, basi baada wanu, pvanu apvaha inu hakaudja, yareme tampon pvanu yamzililie, yarudi tsena, yatukuze wala wazade. Haka pvala ngamwesheleo hula, omwandoni mweze aya hula hamba uka, إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Eka isho mwandzo ndele taka la dunia ne masterehi ya dunia, namdje ba ngaridjo humnikani. Baada yapvo yamfunguweni. Sha eka isho mwandzao ngamwandzo Mnyezi Mngu na mtrume, nele djumba la maudusu ya kiyama, basi namsubiliye. Halafu wende wambilwa watsunguwe, wontsi pia watsunguwa ho Mnyezi Mngu na mtrume, ne zilo harimwa ye akhira. رضي الله عنهم أجمعين. Pvahe pvanu apvaha Mnyezi Mngu hakaudja wanike kado. Kangena mtulilie. Ba madama mtsunguwa Mnyezi Mngu na mtrume namtulilie ba. Kana udjwa yamloleni tsena. لا يحل لك النساء من بعد. Tsi halali haho bo mtrume udjo ulole mdrumshe baada wandru washe shenda wanu. ولا أن تبدل بهن. Wala kuna udjo urentsi mdzima be ngo badili ulole mdru wadjina. ولو أعجبك حسنهن. Bayi kwa ula wandzo umbadili haudjibiyo wema wahe. Apva bahi yeshenda wanu, kuna udjwa uwarantsi, kuna udjwa uwabadili yamba mdru, ngotsoka na wata udje ufe nao. Ngaliya tashrifa hama ndisho. Yengo ono hama mdzadze Maimuna, ko mdzadze Maimuna wetsi mengoni mwa wandru wakahandza ntsihu. Oyi hata arenge ze ntsihu zahe, hazipva mdzadze Aisha. She muhimu yaye atsoka ndzake, ne utukufu ka halolwa ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mdzadze Maimuna, رضي الله عنها وأرضاها. Hata ha mtrume uka, mimi ntsina ndrongo tsutsa ntsi waka mi ngami mdru mduhazi na ntsi. Sha mi namtsandza nikene tashrif, ne takrim, no utukufu tsoka tsilolwa ni Rasulullah. Halafu hakaudja uka mtrume hakahandza mdzadze Aisha haku, hamba tsirengo suku wangu wotsi unika, waunike mdzadze Aisha udoka na ntsu mbili. Allahu Akbar. Ngaliya wandru wakaudjuwa iho wendao. Basi pvanu Mnyezi Mngu hakaudja hambe ukaya, لا يحل لك النساء من بعد, tsi halali baada pvanu bo mtrume, kuna udjwa ulola mdrumshe tsena. ولا أن تبدل بهن, wala kuna udjwa ubadili mdru wadjina. من أزواج, harimwa wandru washe. ولو أعجبك حسنهن, bayi kwa udjibiwa no wema wahaho. إلا ما ملكت يمينك, badi wala ikayao ngwao wajahazi. Amma hundrao harimwa zinkodo. وكان الله, na kadjaratsi ukaya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, على كل شيء, djaye pia yena mba hindru, رقيبا, nguitundo. Haina mba hindru nguitundo. Haina mdru pvanu, omsiriri unu pvanu kantsi pvanu. Haina mdru Mnyezi Mngu mdjuwa pvanu eniya ya. Ya mhudhurisha pvanu. Hata ho wandru walo harimwa ulemengu pia. Heni pvanu pvalo mdru neni ndrongo yalo nizo, sha Mnyezi Mngu ngudjuwa eniya yahe mdru wone, sha mwe hantso pvanu pvanu. Yapvo nguritundo. Yo nde mana amba uka نية المؤمن خير من عمله. Ye niya mdru Isilamu, yo kheri raha ne zitrendwa zahahe. Erisi kazima dingo. Aya, apvo ngotsodo amba ndo wakati, yepvo kosi kartsula lahum. Pvanu ngasina barnamaji. Redo mdjumwiyo. Sha pvala pvuka masuala ishele, kapvadje masuala. Tayib. Pvadja hukuma ya saba, nge narendeleni aya yinu. Nde hukuma ya ndjiyo malahoni. Hususwan, nde malaho ya mtrume nde yakakusudiwa pvanu, sha ikaya raisi wahe dola ngurongoziwa harimwa e nation, yapvo efasiri yapvo apvo, e peuple yahe nde yakaurongoziwa. Iyo nda ila shikomori ngwamba uka, wabandani ngwarongoziwao na wandani weshiya. Basi pvanu, Mnyezi Mngu haka urongoza e maswahaba na mtrume, sho hakakusudiwa ndasi pvanu. Hamba, يا أيها الذين آمنوا. Hebo ndanyi wandru mwaamini Mnyezi Mngu. لا تدخلوا بيوت النبي, mtsidjo ndjiya malahoni ya mtrume. إلا أن يؤذن لكم, ba nde eka mbani ruhusa. Hula, harumwa surati Nuru, ngapvo ze adabu za undjo malahoni. Tsi nda ila msadjadjara hanu uka, so nda undjo dahoni la. Izo hukuma zirwadjina, zakadja zaonesa ze adabu za undjia dahoni. Sha una kadja onese hususwani mtrume amba ka, لا تدخلوا بيوت النبي. Tsisumpie aya tsi ndiyo. Ha? Hamba mtsindjio malahoni ha mtrume. إلا أن يؤذن لكم, ba nde eka hambani ruhusa. إلى طعام, mwende mwale mba hindru. غير ناظرين إناه, sha mtsende mkentsi mdolindiya. Ngone shikomori. Mwananyasi halola. Hari paro mbizani rende na sterehe. Pvala hari para mathalani 5 heures, 4 heures et demie, idja rende rindja o salo pvala. Narudwa, ay, pvanu lera kana rutsoda ngalamba atele apvo ata, la, la, la. Atele ra idjo do hudja. Sila mukodja kubali nda zaho, ate 5 heures waparo. Eke 5 heures ila idja, hudja pvala mlemba hindru, djuho do henda utsikentsi na utsaudo. Hay, pvala ila déformation, ula do mpira, non, non. Émission accomplie, alors tu t'en vas. Do henda. Sa merde wenyi le daho. Ha, tsikentsi dolindiya. غير ناظرين إناه, msidolindiya. ولكن إذا دعيتم, eka mparwa ne mwananyanyu, ndje mle shahula, فادخلوا, namdjiye. فإذا طعمتم, eka msamli, فانتشروا, namtsambaliye. ولا مستأنسين لحديث, mtsikentsi na débat na mahadisi. Pvanu apvaha, weyi nde mridjo ka humrenga, rimrende nde mkalimani wahatru si wandru wa mfukara anda. Ha, ila do mhoba ndani ndo babu sao. Ha, amba na mwende zanyu, mwesa mwale shahula na mwende zanyu. Ngamdjodjo hende ubangweni mwende mwakentsi, mforme namna mdjoka humheza, mfo mahirimu ya do taru. Sha wo bandani hahe pvala, mlemba hindru na mwende zanyu. إن ذلكم, hauka ze ndrongoo izo, كان يؤذي النبي, zika hudhi mtrume. فيستحيي منكم, hakahona ndziro ho mwambiyani zo. والله لا يستحيي من الحق, sha Mngu, ye kadona ndziro, ne haki ho yamba. وإذا سألتموهن, eka ngamwandzo mdemande, wandru washe wa mtrume wao, mbayi za mirongoo. Mathalani, masala ya dini, fatwa, au, ngayina mba muhajara, nyindrwadjina itso ndiyo, فاسألوهن, ngena mwauzise, من وراء حجاب, udingoni mwa sitara. Napvake pvaziya. Itsike djau public, œil pour œil, napvake dingoni mwa sitara. Ba wao ndo wanyanyi. ذلكم, eka mfanya izo, أطهر لقلوبكم. Ngono sila mwena mna djersonesa. Naridunge izo rentsi complication. Beka ridungu izo أطهر لقلوبكم. Ngazidjo mrahasa ne miyo ya hanyu. Ha? وقلوبهن, ne miyo ya ho wandru washe pvao. Re miyo ya hanyu nyi wandru waume ngedjoka mirahafu. Pvaye miyo ya ho wandru washe ngedjoka mirahafu. Kamrantsi baba ne Mnyezi Mngu yafanya. Weyi ngudjo ألا يعلم من خلق. Tsi ngodjwandza, e yanu magoma ya wandru wazade, e wanu wandru waume ngwendo wandje buhari wambe, ngwatsuza we zindazi. Kamrantsi, o uharamu unu, zindazi. Na mwabuliye wandru wazade walemba magoma yao, wake yao, wao wadjitsuze. Prince, mafitine, pvanu wa ibwana shonga, ngwenda hari bwana harusi. Latsi bwana harusi, ibwana shonga. Ende nde ado pvapvara wandru wazade wandru werema ne zifuba, ari pvala ngwendo watsuze, nyi hindri nine, rabu mwende zanyu ne batani, unafiki no ushonga ne ndini. Ha? Ko pvala wana ngoma wala kwadjadjoka haramu, sha si nde ritsungo waharamisha. Apvo randzo ari ngarendo ratsuze, he nlele mama wandru wazade, bo wandru waume ngamwendo mwatsuze hindri. Na nikawa na sha hanyu wende nde watsuze, wana sha mandao. Yenu mna hatari wahatru si wandru waume, ha? Ye mana apvo bombo wanduzi ya bibi harusi mtsofanya, ye leso ya mwaniko wanaume bwana harusi, wa bibi harusi wadja waritsuze ndu. Ha? Sha wo mndru mzada wandru ngudjuwa djari ngubusu bwana harusi. Na subhanallah. Ngule ukufaru ula nyi wandru wa mila na tsinga mrodhima. Kamdjo uzisiwa, twabiya zila zina, za dhwahire za mwani maremu fundali. Pvala zina tsi ndo mlalo, esa leo la mwana. She zina nda zila, e zina ndo mwangaliyo, ndo mrararo, ndo mkomeyo. Mtrume hasamba harimwa hadisi, Wazina al-aini an-nadhar, ezina zahe matso ndo hangalia, ezina zahe mihono ndo babara, ezina zahe mindru ndo henda. Wal fajru tusaddiqu au tukadhibu. Wal farju. Esa ile wazi, nde idjo iswadikisha au ikadhibisha. Na mkera dhinyi wazee watru wahe midji, mrengeze dhwamana zahanyu. Lele mama ya ndru azade, pvatse nde ndru aume. Na ndru dari ngwendo wa wareme. Mwana mtso wa bula wa djiremendi, hau watsa hamna sede hula wakaza. Mwata wano kampaka pvende, ndru mmende ambe ngu wareme. Nyi hindri. Mwata mna sede pvala wareme, ye mna hindri ni waola, wastere pvala kapvatsi problème. Kapvatsi zaminyiha. Kwatsu hundra mahaso kanga wandru washe wa luvu. Wandru waume ngwaremwe le tari lahawo, wake wandru waume hawao. Tsi mpaka pvadja ndru azade, ne zele swari ngwendo wa, wate, ye. Ule unafiki uruvu, ule ushonga uruvu na ushetwani, utsingo parihana pvala. Nguna mrehemu mwari mfundali. Ambe wono wakati, wambo ngwatsitsao, wari ngwaremo arindele sambe wakati la wako, fanye mna iyara. Hamba ula Ibulisa, la kwatsu pvendza. Ibulisa hadja hawazinia, apvala hata hawamba na mdji wambe. Na mdji wambe ba nyi wandru mtsona roho. Ha? Zini ndrongo hindri? Engeri buli wandru wazade wala kanwa na ngoma hao. Wawo, wapvo ngwadjaleni wandru wazade wawo hafwaye. Notsoko fwaye hao. Wareme ngoma hao, pvatsi ndjaka mdru mme pvwari. Engoma hao ngiyo halali. Oka kapvatsi ikhtilatu. Wazingareo mpaka, watsike pvala ta wakati wa uswali udja uwamiri. Watsipvange mndru habaya, hauta fitina. Basi, emna ngoma ola nge halali. Nge halali. Sawa no wandru waume. Sha mpaka rende rende rado rema ne zifubama, wala wandru walo harimwa emetro ya Miswiri. Apvo wandru walo wendji wa balala mfia. Hari pvala ngwatsuza, wanu mabwana mroni ngwendo watsuze, wanu mabibi mroni ngwendo watsuze. Kamrantsi ze ndrongo zinu. Pvala hata shindru wantsishila. Shindru ushi wantsishile mana ritsorenga décision. Ha? Si wandru rapara bwana ula djari rongole rafanya, ha, mngombe pvala ramnikendi. Paka wanashe hatru wabenda pvala, we busola mkalimani, no mtsuza mapesa pvala, we fanya ndrongo za haramu pvala. Zile ndezi. Karitsina haya ho wandru washe hatru, karitsina haya ho wana hatru, karitsina haya ho wananyashe hatru. Apvo nda pvala hahila wabidi. He wafana hamaimba, he waka malongo pvwatsu wapveshezi, he kame makatsi kairi mayurende hano ngwana tutsuziwa. Wo undrume wa hatru pvo utsiyo, keriba, keriba hinda pvala he Mngazidja. Mwana utsina uvu ye mbironya, kutsina uvu ne mdrumshe, kutsina uvu ne mwana hau mwanamshe, kutsina uvu ne mwana mwanamshe hau mwanamshe. Ngo mbuliyo umba yende yabusu mdrume, mihiramu naye, harimwa magoma ne mahindri. Na pvo ngapvo ne ndziya zindji radjodjo uzipvira, ye mapesa yala riyaunde pvatsina tabu. Nwaniko wanaume hama ndasi, orilo ne ngoma kindru wadje watsuze. Nwaniko wanawashe hama ndawo, wabale ngoma kindru shende wawatsuze, wake hawa. Ze ndrongo zidjo kanya, zisali. Izo mengoni mwa ze responsabilité zahatru, si makaimu wahe midji. Ha? Sha sino soka, eroli yahatru ndo karidjeri la beba. Ha, nana izo, rirengeze utamaduni, wo wema, waho wanashe hatru, no wananyashe hatru, no wana hatru. No wema, rihifadhwi le fitina, hauka pvanu ngapvo wananyasi, wandru waume, washindwa ze roho. Ngapvo wananyasi, wandru washe, washindwa ze roho. Apvo nge nariwasaidie, riwahifadhwi. Ba wasilamu wamba uka, "Unsur akhaka dhaliman au madhluma." Mtrume hamba nusure mwananyaho. Reka ngudhulumiwa, reka ngudhulumu. Basi maswahaba wamba, "Ya Rasulallah, pvanu ridjuwa ye udhulumiwa uka pvo ngaripvesho haki rimredjeze. Nge ola udhulumu ola ngarimnusuru dje?" Hamba ndo humziya tsi dhulumu mdru. Apvo nge apvo ridjuwa karisaidiye mwananyasi, remnusuru, yatsi haswi. Apvo rimsaidiya. Hauka, rimzililiya ze ndrongo za provoquer twabiya mbi na pvanu Mnyezi Mungu kadjamba, "Wala tafalu zina," hamba, "Wala takrabu." Mtsizitsengelee. Apvo nge ngwambo كذلكم أطهر لقلوبكم. Izo nde zidjo mrahatse miyo yahanyu, ne miyo yahao. وما كان لكم, na nyi kamdjakana droit, أن تؤذوا رسول الله, wa udhe mtrume wa Mnyezi Mungu. ولا أن تنكحوا أزواجه, wala kamna uparo lolo wandru washe wahahe, من بعده, baada yahe mtrume أبدا. Inga mbapvi. Inga mbapvi. إن ذلكم, hakika ze ndrongoo izo, كان عند الله عظيما, zikaya usoni mwa Mnyezi Mungu ndrongoo nkuu. إن تبدوا شيئا, eka mbenuwa mba ndrongoo itsoka yontsi, أو تخفوه, au mwibandaza, فإن الله كان بكل شيء عليما, Mnyezi Mungu subhanahu wa taala hena mba hindru ye huidjuwa. Ha utimizi ili ridjo ukaza apvo, sababu nuzuli yahe aya zinu, zinu zisihi, o wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yalola e mndru mzade oyi yakaumbizwa iho mbinguni, Zainaba binti Jahshi. Zainaba binti Jahshi, oyalolwa Mtrume hafanya uwalima mhuu. Halafu ngapvo wandru wenda ho dahoni ha Mtrume rele raho uwalima. E djadja. Ili wadjo djuwa uka harimwa uwalima. Ngapvo wenda pvo hala wakantsi wabwa magadoro na mahadisi, ha? Halafu wapvitsi muda mwindji swafi. Ndrongoo zila zikautabisha Mtrume. Aya zinu zikadja zisihe. Zambe Mtrume, zirudi zirisomesa si maisilamu ka we mwananyaho, yalola, ya uparo hahe mwende mwale mba hindru. Endelea ya upara. Mwele mba hindru, djo udjo dzia nende zaho. Ili umsaidishe, eshele kange namba iza mishwara hula, eka ngwandzo ale mba shile hula wakati, ha? Kutsudjuwe sa, e shetwani ya mdjili andzo ale mba shileo. Ha? Yapvo, au la, apvo mwale mba hindru, apvo mana apvo ngaridjo donana tsena, he. Yo nde namna Usilamu warisomesa, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا. Apvo narinikwe Fatiha ba ula amba kapvatsi masuala. Ula amba rendelee, apvo kapvatsi masuala. Sidjau? Na pvende kangapvo suala kwezi. Karitsuuzisa ba ngaridjuwa wele djawabu. Karitsuuzisa ba ngaridjuwa wele djawabu. Ewa, Mwenyezi Mungu na djaili wanene agabwile kangwa pvendze, mndru mdzadze yadjo ka katsina ruhusa ya undjia harumwa djaliko la mndrume, baada ramba lo djaliko la kindrume, mndru mshe yako harumwa ze kilabu yakao, naye ufanya djaliko bararu, waye shebwa kaka kapvatsi mndrume undjia hwayao. Ngwadjailieni, tsahe tauba ha Mwenyezi Mungu, ngwarisamihi kangwa pvendze. Ngaritriawe Fatiha, sha pvanu ndja darasani, ridje hundre manufaa, ngwadjailieni tsumwinu. إلى حضرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر عنا القوم. وقل عنا ربنا. Marahaba, nyi wangalizi mapvindja wa hele daula 5 sur 5, Fumbuni Media, kartula wa udjuzani, karimadanikana haina mwizi ya mada unu, sudjihundra harumwa omsiri unu, karenga uri mkusudieni ibarnamaji ndjema, haina mdru yaridunga pvanu, ngarimnikao tsumu ndjema, na haina tsuwahi yaridunga tsumu ndjema, ngamdjo kana etsumu ya leo, inu tsumu ya 21. Marahaba. Wafati wa mzazi alifanya. Hafu, kanzi wa bali la swi. Ngaridjo onana usiku wa maudu tsena eka Mngu yapvendze, inshallah, ha utsaha ze samaha zahatru ka muriono na ntsu pvanu kamdjariona rahadja, ngaritsaha ze samaha zahatru. Ngamdjo kana inu tabu ya mafura. Inu tabu ya mafura ya utramwele gara, bo de mana kana mwatsuriona, ngaritsaha ze samaha zahatru. Randzi usiku wa leo inu sa ngaridjo uka pvanu hata maudu rike hata o wakati mafura djo hisa, kamdjariona, ngaritsaha ze samaha zahatru. Apvo marahaba mendji, aurengani kusudia wajumbe habari wa hele daula 5 sur 5, wontsi pia ngarorongorwa kusudia tsumu ndjema ya hairi. Marahaba mendji.